Aur ydy o. Mae pêl-droed yn ddiflas. Wonder Woman ydy hi. Mae hi'n dal. Mae Arthur yn deall. Mae pawb yn hoffi hi. Deryn ydy arsenig. Gwin ydy Guinness. Mae pawb yn siarad Cymraeg. Aur ydy o. Mae pêl-droed yn ddiflas. Wonder Woman ydy hi. Mae hi'n dal. Mae Arthur yn deall. Mae pawb yn hoffi hi. Deryn ydy arsenig. Gwin ydy Guinness. Mae pawb yn siarad Cymraeg. Be mae Tina'n feddwl? Mae hi'n meddwl mai aur ydy o. Be mae Tina'n feddwl? Mae hi'n meddwl bod pêl-droed yn ddiflas. Be mae Tina'n feddwl? Mae hi'n meddwl mai Wonder Woman ydy hi. Be mae Tina'n feddwl? Mae hi'n meddwl bod hi'n dal. Be mae Tina'n feddwl? Mae hi'n meddwl bod Arthur yn deall. Be mae Tina'n feddwl? Mae hi'n meddwl bod pawb yn hoffi hi. Be mae Tina'n feddwl? Mae hi'n meddwl mai deryn ydy arsenig. Be mae Tina'n feddwl? Mae hi'n meddwl mai gwin ydy Guinness. Be mae Tina'n feddwl? Mae hi'n meddwl bod pawb yn siarad Cymraeg. Be mae Tina'n feddwl? Mae hi'n meddwl mai aur ydy o. Be mae Tina'n feddwl? Mae hi'n meddwl bod pêl-droed yn ddiflas. Be mae Tina'n feddwl? Mae hi'n meddwl mai Wonder Woman ydy hi. Be mae Tina'n feddwl? Mae hi'n meddwl bod hi'n dal. Be mae Tina'n feddwl? Mae hi'n meddwl bod Arthur yn deall. Be mae Tina'n feddwl? Mae hi'n meddwl bod pawb yn hoffi hi. Be mae Tina'n feddwl? Mae hi'n meddwl mai deryn ydy arsenig. Be mae Tina'n feddwl? Mae hi'n meddwl mai gwin ydy Guinness. Be mae Tina'n feddwl? Mae hi'n meddwl bod pawb yn siarad Cymraeg.